Mesin pengubah sifat benda. Kena lagi. Masa harus aku lagi yang ke sana? Kenapa selalu saja jendela rumahku? Benar. Aku juga sudah bosan ke sini terus. Aku kan cuma bilang kalau aku juga sudah bosan melihat jendelanya pecah, malah aku makin dimarahi. Jelas saja marah. Tapi yang salah kan jendelanya, kenapa dibuatnya di sana? Kalau tidak mau pecah, kenapa tidak sekalian saja buat jendela dari besi? Besi? Benar juga. Kamu mau keluarkan besinya? Mesin pengubah benda. Dengan mesin ini, kita bisa mengubah sifat asli benda. Misalnya kayu jadi kertas, kain menjadi besi, bahkan kaca jadi air juga. Sesuai keinginan kita. Pintu ini akan aku ubah jadi kain. Wah, benar bisa! Wah, lagi-lagi pencurian. Daerah ini semakin tidak aman. Koran itu akan aku ubah jadi kaca. Nah, baiklah. Hebat, hebat! Dengan ini, kita bisa ubah jendela di rumah paman kami Nari jadi besi. Jadi aku bisa main baseball dengan tenang. Yang sering pecah, jendela yang ini kan? Iya, kaca diubah jadi besi. Sekarang beres. Apa? Jendelanya nggak akan pecah lagi? Iya. Bohong. Mana mungkin bisa seperti itu? Sekarang kita coba saja. Doraemon, itu berlebihan. Tenang saja, kan sudah jadi besi. 1, 2, 3. Hei, lagi-lagi jendelaku. Hah? Tidak pecah. Ya kan? Wah, sekarang kita bisa main baseball dengan tenang. Yeay. Ayo, Giant. Dengan kayu pemukulku yang mahal, kamu pasti bisa home run. Ya, iya. Tongkat kayu milikku yang sangat mahal. Kayu terlalu ringan sih. Kamu mau protes? Enggak kok. Sudah. Cari gantinya saja. Ini boleh juga. Begini, lalu digulung, sudah jadi. Ini, silakan kamu coba. Mana bisa pakai kertas koran? Bisa kok. Ayo, setidaknya coba saja dulu. Wah, seperti bat dari besi. Hah? Kalau nggak kena, kita pasti kalah tahu. Mustahil, bolanya terlalu cepat. Hah? Dah, Bola berubah jadi balon. Bagus, dengan begini kita bisa unggul 1 angka. Wah, pukulanku kena. Lihat kan, pukulanku barusan tepat mengenai bolanya. Kalau kena cepat lari. Oh iya. Out, game set. Gagal. Padahal kesempatan emas. Kita memang payah. Nobita, kamu mau pergi kemana? Tunggu, Nobita. Oh,
Baiklah. Aduh, apa ini? Ada daunnya jadi keras seperti besi. Pasti gara-gara alat aneh itu. Lagi pula kenapa sih mereka sampai semarah itu? Nobita! Shizuka? Lihat, aku buat ini dari kertas. Bagus tidak? Kalau begitu, Akan aku ubah jadi baju asli. Hah? Terima kasih. Shizuka terlihat senang sekali ya. Minggir, minggir. Kamu ini bagaimana sih? Oh, iya, aduh. Perampok bank. Ayo cepat. Ayo masuklah, ayo. Ayo cepat, cepat. Aduh, sekarang apa lagi? Aduh, bagaimana ini? Kamu itu sedang apa? Talinya seperti karet. Bagaimana ini? Angkat dong, angkat saja semua tasnya. Benar juga, kamu memang pintar. Sudah pasti dong. Jangan lakukan itu. Apa-apaan kamu? Doraemon! Ada apa? Kasihan. Hei, mereka berdua adalah perampok bank. Iya, dan anak ini akan menjadi sandera kamu. Wah, kamu ini memang hebat. Sudah jelas dong. Itu mobil kita. Hei, Tolong aku! ya, ayo naik. Jawab, panggil polisi. Tunggu. Rubahlah jadi kertas. Wah, ini gawat. Hei, kemudikan yang benar dong. Wah, apa ini? Mobilnya bisa sampai robek. Ayo pergi. Ayo ikut cepat. Mau lari kemana? Siap. Nobita. Aku sudah capek. Siap. Ayo cepat lari. Ayo. Itu helikopter kita. Kita memang penjahat paling keren ya. Ayo cepat, kita pergi. Aku mau dibawa kemana? Kamu itu adalah sandera berharga. Dengan ini kita bisa kabur sampai ke luar negeri. Kamu memang hebat. Nobita. Doraemon! Ayo cepat naik. Tolong aku! Nobita. Doraemon! Keras kepala. Biarkan saja. Ayo kita pergi. Tidak akan aku biarkan. Berubah jadi tanah liat. Nobita. Doraemon, terima kasih. Tolong aku. Doraemon, bagaimana ini? Jangan tanya
halus. Aku sangat takut. Aku pikir kita sudah tamat. Untung saja ada alat ini. Ya, aku pinjam sebentar. Giant! Kembalikan. Bagaimana cara pakainya ya? Rumahku, kenapa jadi lemas seperti kain? Kembalikan seperti semula. Iya, baiklah. Karena kamu tekan sembarangan, sepertinya jadi rusak. Lakukan sesuatu dong. Ya, sementara diikat saja dulu ujungnya dengan tali. Pokoknya cepat perbaiki. Novinasia, Yeehaw!